Puila na media tamu media na hambai जों hangkai 27 tarik go gotona Salmario sorji din go je gotona Salmario abo जों do bo mane first bo mane bini no jotona ব্যবসা ganja hindi nini chuak arak biar burui chera bini joton ব্যবসা bo elekani chere rong no ganja khaniwo chuak arak khaniwo biar khaniwo rangriwo khayo elekan chere rong no nosto khaitoni kha sikla pati rong no bo sorji man do tam ব্যবসা খাইও বকুন খাইয়া ব্যবসা খাইও party rok tam party bo khai to pati जों to phasu chaimia जों bono pati sati kun chaimia bo tam khai dong chaimia जों bono pati yung ko thaiya political thaiya जों bono pati khayo hini bo bono hinya kai bo sudu ada hake chere rong dol dol ni sajinis na hari borok je khaniwo chariwo kai जों abono bono saka barbar request khaiga mane dara nung जों mo hai khaiyo parani elka rong ni chere rong no mo hai kai nung ব্যবসা rok ta khaidi mane ta khani di masari di nung obise nung ব্যবসা khaina ka bui kodor rong biar ব্যবসা khayo nung mo hai kai falta di to bo elka ni chere rong no to ta khai bo del no horbar ta ekta duita bini no go deli no gari tongnai bike tongnai hok tongnai hangkai nung go tawo hangkai जों thangai sabo bo mane ya ang khomota gonang sawas gonang ang rang gonang anu tam khaimanai thana thang saibo thana ba angning ko bo pok sau hangkai bono te hemang bare bar jibon samoyong tu salma jarong tu hangkai sini bo saburi pori nai tongo ri chum sujak tongo sini bo samayang te school thango private thango hangkai chere rok ajaga hoi hai inglayo hangkai bo sa kiri jage जों kiri ta tabuni so nor gunuk tongo news so nor to medero sam news so kotorom phre jago sompre jago जों obona kirigo जों elka basini bororok जों bono onekta bare request khaike bo tobo obono rosaya ang tongnai mo hakena ang saus gana ang khomota gana sab tam khaimana khaibe bwkhuk sau hangkai adino bo जों mane thaya tonglai nai kha kuda kutu laino hine hangkai ai du bin out tom jat main lut lamakana hangkai jela bo tharok to jela rok to joton ta chini pusai jong hindi joton jung hindi ainti to dugam thangu layo hangkai hoi hai inglayo nungui chawoi binne aroba hangkai nungui chawoi hoi hai hangkai jela rok to nong jela rok no pusai manu jung buri rok samne kontrol narong maya hoi hai hinjakai nung sungjani dabro shibro khaijai nung joli khainai tension nang khainai hangkai jung pusai buthano amte yaku jung bujogo jung buri rok thaka adi no joto pal buri rok thangka kintu buri rok ni khabo mung nung jak diya buri rok thamano borok kuno munggo nung jak diya borok bidu bo sagiya hangkai जों buri rok thangai borok chini busai busab kiri jago buri rok no mukha sade eta khaisino hangkai jela rok thameka joton jela rok thaka jela bo thangka buri bo thangka जों joton no thangka hangkai borok phayo जों no bunani ulta baksa bo boti tuyo baksa goda tuyo da tuyo hangkai जों bo kiri bulaso जों saka hamla khaisino जों kiri wo जों bo mati saka borok baksa no abosi jela rok no khai bidu sago borok buri rok no khai chagia jela rok ni khai mungriwo jela rok no khai borok mungriwo buri rok no riya hangkai bungna abotamo Rikha hangkai ba aro bihik busai joton tongo busai ni bori di bihing ni bori di buri no kha bidu sisa ya abar selano kha chago buri ni khe mungsiri ya selani simang siro tabuk sini busai chong dugan ai ko aso tongo iko tinjuna ramjak mani nai di abo joto da bui da ramjak khana hangkai bo abo hake dugan di tonglai no borom buitu dugan aso tonglai no borom buitu nogo bo selaro tonglai mali ya tabuk khai nukhai no ramnani ta khai tamo pati bo pati ni koksi ta abo kono pati ni ya sung pati ni political bono hina ni thangya sung elka ko ni chere rong no stong ba yo chere ni elka rong ni no ka ham khaine ba gisi sung thangu chini busai busabo thangmano samoyo sung kiriwo bini arole mungsani yang ka buri ni tongu hungkai joton chi tongu hungkai bo amti mang sakani bihi bo kaglai thaka bo takte unai kiribo na haka bini amti byabsa hamya sitra khai mangno sakani bihi tonglang ya bo bai tekum ni buri haisika sung bono bare sainai kha bo chini kongno mani ya hangkai जों bono tam khaina ba bisoro balokha bo abo hayo ungi tongmani no saino balokha bo ma hai khai tongmani balokha onek balokha जों hasti u jaga ni sar bikas hangka mo si sar abro bodli thaya ko oji da hangka mo ya abo thangya ko जों bono khai phudi jang no to hangka ta khai to mok ta lo khai to जों dili ya ri jagya kha hangka abo no khai जों saka bono sino khai sabai ka ta जों hangka bina ja khai जों Rikha to babino suya ko nei ri phagya kai borok potang khai maliya sari ri bo maliya kai जों elka basin ma thangka ma khaike kai ta kha no khabrom bibrom sala rok tong maliya romja go kes no dakti ro sana ning thu oromjang mani no bo dakti phiongna ning thu tinini bising kono phiongna ning thu mo 24 घन्टा ni bising kono जों abono no nayu
Hingga borok je adino je borok sau je mon ke bad ni BJP program khlai tong hene abana saje gange attack khlai hin sabe abo busu jorate ku abo kono mon ki bat ni borok adino khaya mon ki bat khai jung mane wo jung ati hingga borok mon ki bat khai hingga jung bo saga ponchita sa khale ma khame ek jaga wa abo bo jung mane wo borok mon ki bat khaya adino kaisana nok katal chena ni khobori wo kaisana nunglaina ni khobori wo kaisana khejari chana ni khobori wo bina abo ta mo borok thaisa kok thaisa nok katal chena ni khobori wo nunga ni khobori wo hingga amo haike da mon ki bat khai ni hingga hingga jung joto no elka basi nungko salaye ako nei phaidi mon ki bat khalaina ni jung 26 January ro sung mani yadi ba e amo haina jung mani wo mon ki bat no abo mon ki bat bo nunggo sawo chere rong no elakani sala rong no buri nani togri nani buri busa rong no hoisai hini nani bagai bo borok thumboi khani wo sari bo bo hahai Khoro busu rom ja pada 3 दिन rom ja kha mungkhai angko tamsim kamu Hingga ta suk khoro busu ni mung khlai kha mungkhai to abo sungkhai to musu na ni saimia motamuti abo tongbo guri bo salarong motamuti joto chichini elkani khai mungklai jomai kha amo haing to